Yugo MX. Ilham. Tibo NX ya? Eh, atu warna baru. Iyo, Pak. Iyo, Pak. Eh, di banyak NX deh. Di warna hijau. Baru-baru sakali kalau masuak tu, Pak. Iyo, nyo merah samo apo biasonyo. Itu yang dipakai urang rumah. Oh, mantap deh ya. Ndak ado kecepatan tu, Pak. Ko. Di rancak lo jok deh. Iyo, Pak. Model baru kan, Pak. Eh, labiah rancak deh. Eh, mantap deh. Ya, dipakai urang rumah. Gantian.